Good day, good day to all our wonderful followers. Ali niŋ ali baadiŋ Maalo Jiiloo, wo le muruta naŋ jaŋ kotenke ka naa updateolu samba ali ye naŋ. Bii duŋ niŋ jamaa la kibaaroo bi naata, wo le NPP la National Youth President, i ka a fo miŋ ye Keba Madi Bojang. Keba Madi Bojang, kabiriŋ ŋunuŋunoolu kumaasita ka diyaamoo ke ko, finally a be a la party kutoo ye loo kaŋ ne, i ka a fo miŋ ye ADDD. ADD, i ka a fo le Alliance for Democracy and Development, i ko party ɲiŋ toomoo ti. But finally, Keba Madi break silence. A ye miŋ ne ke wo le ɲiŋ, a niŋ journalistolu le diyaamuta. Journalist jamaa la wo le Lamin Fati ti, Kere Fatu la reporter, miŋ keta Lamin Fati. Lamin Fati wo le ye Keba Madi call, NPP la National Youth President, ka a ɲininkaa ɲiŋ kuwo la. Bari Keba Madi, a ye jalayiloo ke NPP mansakundaa la, NPP party la. A ko moolu le sotota jee minnu be a kele kaŋ, minnu keta Demba Sabally niŋ a la moolu. Bari janniŋ ka duŋ kibaaroo kono, ka Keba Madi la audio samba ali ye naŋ, ali ye i lamoyi a la, a ka miŋ fo Demba Sabally niŋ a la moolu kuwo to. Ka a fo ali ye ko ali niŋ ali baadiŋ Maalo Jiiloo loŋ, wo le naata jaŋ Gam Politics tooyaa la, ka naa ka ɲiŋ kibaaroolu futandi ali ma. M be daaniroo ke la moolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ subscribe, i si a je, i si a kata i subscribe, ka videolu share, ka i like. I be a je la waati wo waati niŋ n futata jaŋ doroŋ, i si ke moo foloo ti miŋ be kibaaroolu ɲiŋ moyi la. Anyway, ali ŋa taa kibaaroo to, ŋa Keba Madi la audio play ali ye i lamoyi a ka miŋ fo NPP ma. Party lookuŋo, a niŋ a ye miŋ fo jee. Keloo miŋ be NPP, Keba Madi a ye NPP party dandi la, ka i warn, ka a yitandi ko niŋ i maŋ a stop a kaŋ doroŋ, a be split la. Aduŋ niŋ a splitita doroŋ, a la consequence a te party ye wati la. A be ke la party ye masiibo maa le. Demba Sabally niŋ a la moolu fanaŋ, a ye a yitandi ko i be a batandi kaŋ ne, i be a kele kaŋ. I be a kele kaŋ miŋ na a maŋ a loŋ. Bari jamaa fanaŋ ko, i ko Demba Sabally miŋ to Gambia diŋolu jamaalu ka miŋ fo, i ko le ko ate le be NPP party tee la. Because moo jamaa ye a accuse miŋ na wo le ɲiŋ ko, i ko tribalist baa le mu Demba Sabally ti. I ko moo le miŋ ye a loŋ ko a la tribalism party kono, a maŋ a maabo faŋ. I ko ɲiŋ Mandinkoolu miŋ be NPP, Demba Sabally wo le be i kele kaŋ. Because a maŋ lafi moo ye sutiyaa Barrow la. Niŋ moo marandiŋ sutiyaata Barrow la doroŋ, i ko ate le ka wuli ka i kele. Puru miŋ si a tinna noo ka ɲiŋ Mandinkoolu minnu be NPP ka i jamfandi noo Barrow la, puru Barrow ka i lamoyi a doroŋ na. I ko ate Keba Madi niŋ Barrow, moo jamaa ye a fo, i ko i diyaata nuŋ baake. Bari ɲiŋ Demba Sabally wo le be i teema, wo le Barrow niŋ Keba Madi, ali National Youth President, ka i koolaa dindi ɲoo la. Keba Madi a ye foorindi ka a la kumoolu ko fanaŋ kaŋ a la audio, a ye a yitandi ko, kabiriŋ journalistoo ko a ye ko, bari ite le National Youth President, i ye miŋ ne ke fondinkeelu ye, i maŋ feŋ ke fondinkeelu ye, anduŋ ite le National Youth President. A ko palaasoo de, a je ko le ko baloo wo le be ate bulu, sisoo wo le be ate bulu, bari kuŋo te ate bulu. A ko wo kaŋ, bayiri kuŋo te ate bulu doroŋ, ate sisoo le be a bulu, a te kuu ke noo la fondinkeelu ye. A ko bari darajoo miŋ be ate bankoo kaŋ, darajoo miŋ be a kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a faŋo la kodoo la, a ka wolu le bondi ka NPP diŋolu maakoyi aniŋ Gambianoolu la. A ko kono a ka miŋ ke wo le ɲiŋ de ko sunkari sunkari ka sukuroo saŋ moo jamaa la, aniŋ bannaasaloolu ka leeyaŋolu dii moo jamaa la, ka manturaŋo saŋ ka a dii bankoo bee la. A ko wo le ye ɲiŋ darajoo niŋ ɲiŋ buuɲaa futandi ate la. A ko bari NPP kono wo maŋ naa Demba Sabally niŋ a la moolu ye. Saayiŋ tenti i be a too tiɲaa kaŋ ka a fo ko a be party loo kuwolu to aniŋ kuu jamaa. A ko nuŋ ate maŋ wo moo je ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ ate pareeta ka a fansuŋ party loo, miŋ be a tinna a te a la fansuŋ party loo noo la ɲaamiŋ. Bari janniŋ ka kumoo jamfandi doroŋ, ali i lamoyi Keba Madi la, a ka miŋ fo journalist ye ko keloo miŋ be a kaŋ NPP. Anyway, ali ŋa lamoyi a la. I ɲininkaa wo la. Well, definitely, wo is a news to me. Mais n faŋo safeeroo ye a seni ɲaana ne, i ye a loŋ nte buka social media jiibee. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ, nte daa te ɲiŋ social media jiibee kuwo to. A maŋ ke ko ka a fo ko ŋa n faŋo le siyaati or something like that. Because n maŋ lafi niŋ toora kuu adopt la. Exactly. Miŋ be ka tara jee, moolu ka tara ɲoo la le, i be kumoolu fo la ɲoo ye. Niŋ tooroo dammaa le be jee, nte duŋ niŋ toora kuu, wallahi Ala ye a loŋ daa te wo. N maŋ lafi ka n faŋo dundi a kono fereŋ. Social media mu feŋ ne ti, niŋ i dalita a la fanaŋ. Hate wo kaŋ is your problem. Miŋ lafita n na wo kaŋ is your problem. I don't care. Anduŋ ŋa feŋ wo feŋ fanaŋ soto a kono. Toora le ti wo, anything ti wo, moo wo moo think that ko you can do that to me, you are welcome. Mr. This thing, Mr. Bojang. It is going to be my stand. Yes. Niŋ i ye a jiibee NPP party kono, diyaamoo siyaata jee baake, ite la mata fondinkee la kuwo la. Waati wo waati n ka fondinkee je NPP, i be wasi la. President buka feŋ ke, bankoo be koleyaariŋ, fondinkeelu be bataariŋ. Aduŋ i fele i ko i be looriŋ fondinkeelu le party kono. I ye a mala, bankoo fondinkeelu maŋ tara bataariŋ baŋ? Yala i maŋ jiki ti ali la mansakundaa la baŋ? Well, i ye a loŋ, komi i ka fondinkee kumoo fo ɲaamiŋ. Niŋ fondinkeelu ye a feel ko i jikilateeta le. Ntolu minnu ye a loŋ mu i la ɲaatonkoo ti. Nte ɲanta miŋ ke la, I am on that. I ye a understand? N be work kaŋ ne on that. Anduŋ ŋa a jiki ko n ɲanta diyaamu la miŋ ye, n be diyaamu la wolu ye le, ŋa i la feedback loŋ foloo, janniŋ n be anything diyaamu la. But niŋ Ala sonta, if I get feedback from them, miŋ ne ɲanta ke la wo fondinkeelu ye ɲiŋ bankoo kaŋ puru i si i faŋo je, komi i be complainoo miŋ na. Miŋ ne ɲanta ke la mansakundaa la move ti, or miŋ ne ɲanta ke la party miŋ be maraloo la na move ti. Niŋ ŋa miŋ loŋ wo to, niŋ ŋa a suutee ko they are ready to do it, I will go to the medias and talk. But for now, i te feŋ dii la noo media la, because n maŋ feŋ je nte si miŋ dii noo media la. Bari Mr. Madi, moo jamaa ka a fo le ko i meeta munu la ko i be NPP party faŋ kono, bari i bi jee le faŋ, bari i maŋ laa ite faŋo la. You know, i ko i maŋ laa i la because ite faŋo be party loo kuwo to. Ɲiŋ meeta fo la Mr. Bojang. I ko Mr. Bojang faŋo NPP le. I maŋ laa i la, i ka i undermine le. Well, that one I will not deny it because wo le mu tooɲaa ti, wo be fo kaŋ. Bari Mr. Bojang, kene ma. Let me tell you one thing, Fati. I'm a citizen of this country. You understand me? Nte mu banku diŋo le ti. Anduŋ a maŋ ke ka a fo dendeŋ na banku diŋ faŋo. Biriŋ moo mu korondoŋo faa ye na ka. Moo de si a count more than, say, 10, in fact, not seven, 10. A bee mu bankoo diŋo le ti. Baalaa faalaa. So woto nte, if I want to do that, I don't see nobody. N ɲanta sila la miŋ na, or n ɲanta miŋ na kuwo miira la. Niŋ i be anything miira la about people, n be a yitandi la i la ko wo ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si a tara ite be miŋ to, i loota wo le to, i ye a je ko niŋ sooma niŋ i ye a saata i be i kuŋo jimi la. Bari n be a fo la nte ye, a moo te Gambia niŋ nte ŋa, miŋ be a saata la nte be n kuŋo jimi la, a te jee. Bari Mr. Bojang, a saatata daa wo daa, niŋ nte a saata. Mr. Bojang, ŋunu sila jee, bari doolu ko faŋ la i ka i undermine ne, doolu ko i la kaŋo buka loo noo jee. Bari ɲiŋ fondinkee, ite ko i be fondinkee le, Mr. Bojang. A kumoo meeta moo le. Now it's coming to 2026 saayiŋ, ate meŋ be carte de vote la. Saayiŋ it's coming to 5 years, ali be on power. Moolu maŋ any changes meŋ be ke fondinkee la side la. Aduŋ Mr. Bojang, ɲaati la ko i be looriŋ fondinkee le. Excuse me. The reality is, niŋ i ko n na kaŋo buka loo jee, nte fanaŋ faŋo te wo deny la. I ye n na kaŋ jamaa le je miŋ nene fota loota. Ite faŋo as a journalist. Bari saayiŋ, ite le mata fondinkee la jee, i place le ko ite le mata fondinkee la, National Youth President. I ye a loŋ wo mu place baa ti de. Saayiŋ ite le, i ye place le ko ite le mata, saayiŋ i la kaŋo buka loo. Saayiŋ, what is the essence of you now holding the position? That one, i ye a loŋ feŋ ka ke, ka tara keriŋ ne. I ye sisoo dii la kuŋo be moolu bulu. Can you do something? Feŋ be feŋ ne ke la noo. N ko feŋ be feŋ ne ke la noo. Niŋ kuŋo be moolu bulu, sisoo le be ite bulu, i be miŋ ne ke la noo, that's what I'm asking. M maŋ a loŋ i maarii be miŋ ne ke la noo de. So, Mr. Bojang, so what is the essence of you now? What is the essence of you now holding the position now? Ɲaati de kaŋo buka loo. Exactly. Duniyaa baluwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo wo moo niŋ i tawta curumpeŋ a kono, i ka tu jee le. I lafita wo fo la, i ye wo moyi. Either i te baŋ o doo, o doo. Moo wo moo be baluwo to, i be feŋ wo feŋ kono, i nene kana mistake, i ye curumpeŋ a kono, fo koloŋ ne mu, fo dinka le mu, i maŋ a loŋ. Niŋ i ye curumpeŋ je, niŋ i maŋ i maayi, niŋ i be a miira la i ka taa loo feŋ ne kaŋ, you just go down. Niŋ i maŋ i maayi, niŋ i be tu la wo le to, i te finti la naŋ kotenke. So, moolu lafita miiroo miŋ ke la, let them do it. Itolu be miiroo miŋ to, i ye a ke. Nte be siiriŋ ne be a lamoyi la. Ŋa a miira moolu le ye n tomboŋ, i ko i ye n ke wo place. I ye a moyi la, Mr. Bojang, i ye a moyi la i maŋ jigirete NPP la, i ye place miŋ dii i la. Well, I will not say that for now. Bari ŋa a loŋ ko n diyaamu luŋo maŋ sii. That's why n te diyaamu la. Bari n diyaamu luŋo niŋ a siita fanaŋ, I will talk. Bari NPP baadiŋyaa be ɲaadii le? Everything in that baadiŋyaa ɲiŋ wo be a noo to le. Baadiŋ, Mr. Bojang, baadiŋ yaa maŋ taa noo. M be taa audio meŋ na, m be kuŋo moyi la, keebaa Madi Teninteng, NPP ye a bii jee le, i maŋ a buuɲaa, i maŋ a horomaa. Baadiŋ yaa maŋ taa, baadiŋ ye a bii jee le. No, no, no. Wo mu jawoolu le ti, Fati. Jawoolu le be wo la, minnu ye a loŋ ko they want to see the downfall, failure of me. But I don't care that, in fact, because miŋ bi jee, nte mu miŋ ti, m be ke la wo ti le doroŋ. Moo te wo kenke la noo. Anduŋ m be maakoyiroo miŋ na bankoo kaŋ, m be continue la wo la. Haa, n se ɲiŋ yitandi i la, maakoyiroo wo maakoyiroo nte be a kaŋ bankoo kaŋ is from my pocket now. Let that word clear. Nte maŋ a loŋ man president, a tondi NPP ka moo maakoyi kodi to ɲaadii le. I don't know how they even sponsor. N maŋ a loŋ fo mansakundaa faŋ ka moo maakoyi ɲaadii le. I want that to be clear. A buka, i lafita ka a fo le ko, ite la maakoyi, a ka bo jifoo le kono. A ka bo n na jifoo le kono, Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ. Jamaa fanaŋ ko, nte ŋa a ke wo bankoo kaŋ is from my pocket. Niŋ miŋ ye a soosoo, n lafita diŋo ye finti ɲiŋ bankoo, wo bankoo kaŋ, a ye a fo n ɲe ko nte le ŋa a dii i la. Diŋ jumaa? Jamaa fanaŋ ko le, Mr. Bojang, jamaa fanaŋ ko, wo tumoo president laa baata i la. I naata moo diyaa baata le, Keebaa Madi, Keebaa. Bari saayiŋ i ko president faŋ, even i la kumoo faŋ Keebaa Madi a buka a fo. I ko tumoo Keebaa Madi be fo la, Keebaa Madi be fo la. President faŋ ka a jikite le ko a maŋ laa i la koteŋ. Bari i ka miŋ fo ko a be party loo kuwo to. Because niŋ i taata i ye a yitandi mansa la ko, i la kaari de, i hakiloo tu a to, a be ɲiŋ ne to, a be party loo kuwo le to, what do you think he will think? Maŋ President Barrow blame anything against me. Because anything comes against me, miŋ be fo kaŋ, bii la miŋ fintita. If it is you, what are you going to think? I bota ɲiŋ ADD miŋ fintindi la, i ye a dadaa i faŋo ye, i la kuwolu bee safee a bala, i ɲanta miŋ bee ke la i ye a ke. Now, if that thing, bii i faŋo ye a loŋ ne ko i be diyaamoo miŋ na, already that one is, a be laariŋ President Barrow la taabuloo kaŋ, i ye a loŋ bee ŋa wo loŋ. Because a ye wo je. Nte ŋa a je ɲaameŋ, moo bee ye a je wo le ɲaama kodi. So you think a be miŋ ne miira soto la? And this is not the first time. The first one is UPP. The first program i ko UPP, i ko ŋa wo le loo, United People's Party. This time they turn again, i ko ADD. Now, moo kuŋ kiliŋo miŋ ye a loŋ wo kuwo bee be record kaŋ on his name. How do you think? Bari nte se miŋ fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti, if it is necessary, let me say this clearly. Nte mu bankoo diŋo le ti. Niŋ n taata fo ŋa a je ko, there is no way on this other side. Niŋ a necessary ta, I will do it and I see who will say no to it. Aniŋ jumaa le barakata n ti wo, jumaa la wuluuɲaa feseyaata n ti wo bankoo kaŋ. I ye a moyi le, Fati. Yeah. Mr. Madi, yeah, you know, kumoo de, bari, i ye a moyi, i maŋ ŋaniya soto fanaŋ, ka a je ko in future ka party loo, because i ye a fo kumoo kono le, a seneyaata. Bari, comme i ye a fo ɲaameŋ saayiŋ de, baadiŋ yaa be. If it is necessary any time, a ye a tara nte be minnu support kaŋ, wolu maŋ a understand ko m be itolu le support kaŋ. Niŋ a necessary ta, anduŋ Gambians are ready to do it, I will do it. Ŋa a jiibee jumaa le ye kuu noo jee. That's what I'm saying. M maŋ a loŋ fo i be moyi kaŋ ne, fo i maŋ tara moyi kaŋ. M be moyi kaŋ ne. And this is not the first day. A maŋ ke ko ŋa ɲiŋ fo i dammaa le. Nte ɲanta wo fo la daameŋ, ŋa a fo jee le, n ɲanta a fo la moo wo moo ye, bee ye a moyi le, a be i tuloolu kono. I ye a faham le? Anduŋ miŋ be keriŋ, let them stop it. If they don't stop it, a be lead la, a be Yeah, ɲiŋ ko muŋ ne be keriŋ, muŋ ne be keriŋ, Mr. Bojang? Miŋ be keriŋ, m bee la ɲaa be a la. Fo ɲiŋ miŋ nonsense olu minnu bota safee kaŋ. Do you know ko nte maŋ tara bankoo faŋ kaŋ? Bari Mr. Bojang, ɲiŋ ye a je moolu be safee la faŋ na, waati wo waati a be safee la, a be safee la. Keebaa Madi be party loo kuwo, party loo kuwo. A si moolu jaahali de. Even president faŋ, a si. I ka, Mr., i ye a loŋ ne Fati, you knows me not now. I ye a faham le, nte maŋ ke moo ti miŋ jooteyaata wo a ka muruŋ kooma niŋ a be kuu miŋ kono. Nte ŋa feŋ wo feŋ lead, n ka a lead le, ŋa a ke, a diyaata n ɲe ɲaamiŋ. Ite be miŋ ke la, i be wo le ke la, nte be miŋ ke la, n be wo le ke la. But ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu be i la diyaaɲoolu le ke kaŋ. Anduŋ minnu be a ke kaŋ, wo le ye a tinna m be a yitandi la NPP la, let them tell those people minnu be wo maaɲaa la, let them stop it. And this is the last time nak. Nte fanaŋ be miŋ taa la noo kotenke n na baluwo kono. It is the last time. If anything comes out again, i ka miŋ ɲini, m bee be wo le ke la silaŋ. Niŋ m be kumoo moyi le, wo loŋ like, minnu be a kooma like, a be, wo mu i faŋo la party diŋo miŋ ka wo maaɲaa safee. That's what I believe. Nte la belief mu wo le ti, anduŋ nobody te wo kenke la, wo belief kenke la in me. Because ŋa a loŋ ko moo maŋ taa tara la nte ye ɲiŋ maaɲaa la. Maaɲaa miŋ bee be keriŋ nte la ɲiŋ party kono, n faŋo la party diŋolu le be a ke kaŋ. Itolu le be a ke kaŋ. I ye a moyi i la miiroo to, muŋ ne keta party duŋ bula ne ka ɲiŋ maaɲaa ke i la, i la miiroo to? Well, nte la miiroo number one, a ye miŋ foloo dii n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, one, moolu minnu ye a loŋ ko i ka naa tomayi office maakoyiroo la. Two, hadamadiŋolu la ɲaatiliŋ-ɲaa la. Madi Bayile. Wo le ko i le ka wo duwaa le. Ali ye m maarii, ali ye m bayi. So, like, a be ko le, i la party kono, Demba Sabally, i la kuu te a buloo kono. No, a dammaa nte. Nte la kuu faŋo te ɲiŋ buloo kono bii. So, like, because miŋ ne mu, fo campaign maŋ just faŋo ye nte muta faa faŋo ti. Demba, you said that ko wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Why did that happen? Moolu ye naa i tara fo i la suwo kono. Fati, i niŋ i la kuruwo. I ko i naata i muta Fati. Your own party members are saying that shouldn't go, wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Then let one. It's crazy. Niŋ kudoo te wolu bulu, i be naa ne be fo la. So nte faŋo ye a je ko bii taata, ko fo taata fo daamiŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ tara dookuu la party kono. Ali be ka a joo feŋ na. Ali la moto te a bulu. Ali la feŋ te a bulu. A be miŋ wo miŋ ke kaŋ, a ka a ke ali ye le freely. A la mind doroŋ ne mu doroŋ, danko doroŋ ate le ye a like to do that. He just want to be in politics. Wo doroŋ ne mu, kaatu nte kuŋo a taata a naata wo doroŋ ne mu. My people are complaining everywhere to stop what I am doing. Still, I cannot stop it because of miŋ mu problem wo ti. Nte ŋa a je ko, bayiri nte be ka kodoo cika ŋa a samba ŋa party sala. Aduŋ nte nene te wo ke la. Bon, ndi kodoo miŋ, n ka miŋ dookuwo miŋ ke ka a cika ka a dii moolu la bankoo kaŋ. Wo ye a tinna le ŋa moo jamaa le make sure wolu sustain, but still they are inside the party, they don't go. Itolu faŋolu le ka naa up to my office. Office o miŋ faŋo ye a loŋ ko n na business dulaa loŋ. Kee keta n bulu lopitaanoo le ti. Feŋ maŋ a saabu fo ɲiŋ party kuwo. Niŋ wolu ka naa i niŋ nonsense, i lafita i ka a yitandi nte la ko n dunta jaŋ, n finta jaŋ. Nte faŋo te tara la ɲini la, n si bo noo ɲaamiŋ, fo i si n bayi noo ɲaamiŋ, n naa daa. A buka, i la miiroo to, i bo la kuwo to ka a je ko, like, ko ala FATM meeting, i ka i kamandi le be taa fo ɲiŋ de. Of course. NPP meeting wolu bee n ka maabee le. N ka maabee meeting wolu le. I la miiroo, muŋ ne be Demba Sabally teema? Feŋ wo feŋ te n teema, ate le ye a loŋ miŋ mu a la problem ti. Because ite ye jinkoŋ tara looriŋ ne, ate naata la jinkoŋ tara NPP kono. Jinkoŋ welcome him to be inside NPP. Wo le mu tooɲaa ti, because a jinkoŋ tara NPP kono. Bari niŋ a ye jinkoŋ tara NPP kono, ite tonta again. Wo jinkoŋ niŋ wo tiimolu minnu ye a loŋ ko aniŋ ɲiŋ tiim keebaa minnu ye i muta saayiŋ fa, ɲaatonkoo ti. Because they are youths. Wo keta a bala jahannama dimbaa ti. I don't know what is these people's problem. I think they are the one who can explain. Itolu le si a explain noo what did I did and what is the problem. Nte ŋa a miira n na moolu le si wo explain noo, nte ŋa miŋ ne ke. Miŋ ye a tinna ɲiŋ maaɲaa niŋ ɲiŋ kuumandilu be keeriŋ against me. Baadiŋolu, ali bee le ye a moyi, wo leŋ Keba Madi ti, NPP la National Youth President, ka a yitandi ko conflict baa le be NPP teema saayiŋ tenteŋ. Anduŋ ɲiŋ conflict, a si a tinna noo le moolu be miŋ fo kaŋ, wo ye a tinna Keba Madi ye split from NPP ka taa a la fansuŋ partiyoo, ka taa faŋo a fo la, ali tuloo le ye a moyi.